أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. كتاب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم للعلامة المحدث الألباني رحمه الله تعالى. Har sa na joki do kitabe n xaranŋen ŋa. Wallahi ndana ŋa ni Albani rahimahullahu ta'ala, ra kitabe ke wallahi Yalla fare sallallahu alaihi wasallama a salli moxon xibaaren di. Digame ho de pedangan Cheikh kira bangandi o dangani, gelle kitabe ke jongorron ŋa katoga a wutu no be lenki. Nanti sere ga na pare sallini, sala jarage n palle, an nan xawanta telengono, ken bakka ɲa yi. An na sigi an xaren kamma, ken moxo ni xadi xa, an na sutura ŋarando, ken bakkan naxa. Ay, maxa sigi misiren naxanen di pampara ŋa sallini, xontando ken bakkan naxa. Tinto tagayi benu ga no ŋani, ma gondamanu benu ga di. Gella ŋa na an palan xa noxondi, maxa sigi palan naxanen di. Awa, ho wara an do ken bakkan naxa ŋa, ken ɲa seren ni. Ken bire, Cheikh nda bangandi o dangani nanti, an kama na ŋanniya, ken bire an na ti Allahu Akbaru, an nan kitu ku do Allahu Akbar ke wurgi do me, katta an toron ko monjele ŋa ma walla katta an kunkun ŋa. Man nan kitu ku tan ni yanqandi, ken bire an na ti Allahu Akbaru, man na ti Allahu Akbaru, an nan kitu ku tu an ni yanqandi. Ken bire an na kitu, an na ten saxu no gen kamma. A wari ranga ken ni gijimmen kamma yi, ma walla kombonu ŋure honne. A raga ni moxon xa gadi ay kittage moxo, ken ɲa ni na teye ke degeren saxu noge ke kamma. Ma walla xa xadi na kittin xanne ke raga, ma walla na saxu kittin xare kamma yi. Ken bire keta an kama na a'udhu billah, an na du'a ul istiftahun ko. An na a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko, an na bismillahir rahmanir rahim ko, ken bire an na ri Fatiha xara. Awa, a ga na ɲa ho salle be an ga di, ho an xawanta kahini Fatiha yi, an na ho kahayi. So, digame ho de pedangani ma Cheikh ke an ta harni a bangandi o dangani, nanti gundandi dingiran an na gunda, bangandi dingiran xa an na gunda, an na bangandi. Ken moxo ni xadi xa, a ri Yalla fare sallallahu alaihi wasallama, sallu ɲogonu di, a ga ɲaŋana ayani benu xarna, ma a ga ɲaŋana sora benu xarna da kun bangandi o dangani, rahimahullahu ta'ala. Na la wara Qur'ana ke be an ga xarna xa xadi, an nan xawanta a xaran moxon tunuwa hinan nani, ken bire keta xallinŋoye, an na ken xa kahayi. Lenki o ga wutu noxu be, ken ɲa ni al-fathu ala al-imam. Na ŋuɲinde ɲa almamin kamma. Ay, an do almami ga na i sallini. Almami mungiyen xusa kita xaranŋe ke noxondi. A kori dangini, an kaman na a dangindi. Ke kite ŋa ni hibey, Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a ti alhalanu hilliyani. Gella ga na ɲa almami ke, a ga da aya ke xara, xara moxo yogo a di, a ga mana ke bonondini a bonondi bure. A ta wajabinte ŋa an ke be ga halle, an ga to a wajabinte ŋa an kamma yi, an na sironde a dangani, ma walla an na a dangindi. Xa gella ga na ɲa ga da mistake ndabari aya ke noxondi, a ga nta aya ke mana bonondini buru, a ti ken ke an ga na dabari ke ɲa sireni, xa an ga ma dabari xa xadi xontanŋa. Xabari hibe ga xo na almamin dangindi sallendi ho ani an xawanta, so Cheikh ke ɲa bangandini o dangani. A ti, وسن صلى الله عليه وسلم الفتح على الإمام. Alla faren da ŋuɲinde ɲa, o na ti danginde, a da ɲa almamin kamma yi, a da ɲa sunna yi. إذا لبست عليه القراءة. Xaranŋe ga na ɲaxami a maxa yi. فقد صلى صلاة. A ken xa yi fare mi salle sallini. فقرأ فيها, a xara sora ke di. فلبس عليه. Ya xusa jaxasi a maxa yi. فلما انصرف, biran be a ga duguta, قال لأبي, a ti Ubayy bin Ka'b dangani, أصليت معنا؟ Yala an calli kahino ya ba? قال نعم, a ti yo. قال, a ti, فما منعك؟ Mani xa n da an kaba أن تفتح علي؟ An na ŋuɲindin kamma yi, biran be ŋa jaxasi xaraŋen ke noxon di. Mani xa n da an kaba an ni n dangindi? So ke da koy nanti, a wa telle, an do almami ŋa na salli, almami ŋa na jaxasi, ma ga na torompe xaranŋen di, an kaman na a sirondi a danŋa ni. Ken bire Sheikhin ti, الاستعاذة والتفل في الصلاة لدفع الوسوسة. Ke xa hayi holla xetana yi kitaabe ke di. Ken ɲa ga ni a'udhu billahi n konne, a do tuppanden ŋa sallen di, na seytaanu wisiwase laga na yonto bakkan kamma yi. وقال له عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه. Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu, a ti Alla faaren ŋa ni sallallahu alaihi wasallam, يا رسول الله, ya Alla xayi faare. إن الشيطان, seytaane de, قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي. A barti walla a ro n naxa ŋa a di n sallen di n xaranŋen naxa. Ŋa sallen di, a ri a di n torompa salle ke di. يلبسها علي, a ga jaxasindini n kamma yi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, xayi faaren ti, ذاك شيطان يقال له خنزب. A ti ken ni seytaane ɲa yi, i ga tini ken seytaane danŋa ni Xinzib, a ta toxon ni ken ɲa yi. فإذا أحسست, an ga na sobi ta yi, فتعوذ بالله منه, tangaye muru Alla yi subhanahu wa ta'ala baka a bonen ŋa. واتفل على يسارك ثلاثا, an kaman na tuppandi an nogen banŋe tanu sikki. قال عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه, a ti, ففعلت ذلك, i da ken dabari sallen di, فأذهبه الله عني, Allahu subhanahu wa ta'ala a da a dengeni baki maxa, a da xata bakiya. So ta'liq ke hay wure danŋa, Sheikhin ti, في هذا الحديث, a ti رواه مسلم وأحمد. قال النووي رحمه الله تعالى في هذا الحديث استحباب التعوذ من الشيطان عند وسوسته مع تفل أو تفل عن اليسار ثلاثا. A ti ke hadise kundu, hon xanuntaxu ɲa ni, ke ɲa ga ni na tangaye muru Alla yi, a nan kisi baka seytaane masibon ŋa, xo nanti, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haqqati be a ga nan torompana, do xadi xa a na tuppandi an karan ŋa tanu sikki. A degume. So sere be ga na i sallen di, ke ga be bangani o da, sere be ga na i sallen di, seytaane da n torompa an salle ke di, an xaranŋo jaxasina maxa yi, an taxatu manna ho gana ɲa manna hillandi ɲa di, so an kaman na ti, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, an na tuppandi an nogen di tanu sikki. Ok, tupunde ke xa ga ti هو نفخة معه أدنى بزاق. A hay tuxa ŋa xaxina ŋa tupana. Bal a ti hutinde ɲa ni ta, laxanji buccundu nunu ga da batten ŋa. Ken tupandi moxon danbe ya ni. وهو أكثر من النفث. A ke ɲa ŋa bonta hutenden xa laxanji miso ku ya. Ken bire o na ri babu tana yi, ke ɲa ga ni الركوع. Awa gillo na giri, a da sikkin xibaaren kono danŋa ni, kitaabe ke noxon di, nan tilenŋo kinbakka ŋa kusu na sikke ke ya di, a do xaranŋo benu ga ɲaana sikke ke di, do alhaalalu benu ga sagatene seren ŋa, an ga na sikke koni an ga taaxunu, do xaranŋo benu ga ɲaana sikke ke noxon di. Sasa, a ga hebe bangani o danŋa ni, an ga na wuta xarana kita, an ta wanta ruku ɲa dabarini ba. Awa Sheikh ɲa, a hay ke ɲa bangani o danŋa ni, o hay ken cigiraye. O giri sikke ŋa sasa, o hay jimme ɲa yi. Hini benu ga ni sunna ŋa, a hay ku ɲa bangandini o danŋa ni jimme ke xibaaren di. A ti الركوع, xurungurage, sallen di. A ti, ثم كان صلى الله عليه وسلم, sage ken xayi faare ɲa, إذا فرغ من القراءة, a ga na duguta xarana, سكت سكتة, a na kuru, kuru yayi. A na kuru, kuru yayi. Taarix ke a hure danŋa, a ti, وهذه السكتة قدرها ابن القيم وغيره بقدر ما يتراد إليه نفسه. A ti kuriye be ga na wuta bane ta kenni, a ga himpe ta bane be wutu. Ni himpe la na sagandi, ken kurinne, ken wucinne haqinde, a na ken ɲa kurunu. Ken bire na ti, Allahu akbaru. Ken di Annabi sallallahu alaihi wasallam ni a ga na ruta xarana, a kurunu, kuri buccinne, kuri deppe. ثم رفع يديه, ken bire talla fare sallallahu alaihi wasallama, a ni i kittu ku hilli wutu, على الوجوه المتقدمة في تكبيرة الافتتاح. Wuti moxon benu ga dangi o maxa, haqati be, an ga na salle ŋuɲini ti kabariye ŋa. Ken ɲa ga ni, i ma na kittu ku wutu katta an kun ku jere ŋa ŋa, an na ti Allahu akbaru, an na jimi. Manni wutu katta an toronu ku hilli jele ŋa ŋa, an na ti Allahu akbaru, an na jimi. A talla fare ni, sallallahu alaihi wasallam, a ga na wuta xarana birabe, a ga na jimmi, a na kittu ku a wutu, ku alhalanu hilli moxo na memi bane. Ken bire وكبر, a na ti Allahu akbaru. وركع, ken bire a na ruku'u ndabari, ay a na jimi, a ni xurungul laga. A ti وأمر بهما. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɲamarni ti i hilliya, المسيء صلاته, ke be ga ri salle laga na bonondi. فقال له, a ta dangani, إنها, salle ke kunu de, لا تتم صلاة أحدكم حتى يسبغ الوضوء. Xa bana be salle a nta timmene, ma kama ŋa na salle ɲiɲa raga na timmandi. كما أمره الله, xo Alla ga ra ɲamari moxo be. ثم يكبر الله, sage a na Alla xorondi, ken ɲa ga nanti Allahu akbaru. ويحمده, a na Alla tiga, ويمجده, a na a darondi. ويقرأ ما تيسر من القرآن. A na ille hon xarana, ke be ga ni wo a dangani gelli Qur'ana di. مما علمه الله, gelli hon ŋa Alla ga da a tuwindi ke be. وأذن له فيه, a do a ga duŋi a dangani a na ke be xara. ثم يكبر, a ti ken bire a na ti Allahu akbaru, ويركع, ken bire a na ruku'u ndabari. ويضع يديه على ركبتيه, a ni kittun pilli wara, a ni ro a xurungun pilli ka, a ni ro xurungun pilliya, a ni ro xurungun pilliya. حتى تطمئن مفاصله, ma a jokkuyi ku walla ge nan tenku. وتسترخي, do xadi xa i na tuma, i na bugumi, i na tuma. Sawa ko ruku'u ni hoyi, a na gelli salle ngombo ŋuɲa di. Sere be ga na toxono ŋa ni su, an do ke raka, a nta sahana. Gella ŋa na salle ke su ɲema kundu ɲa ya marti ho tana ya battendi, ken calle mu mancu bono, a nta sahana. Bayiri ruku'u a na gelli salle ngombo ŋuɲa di. Xo sikki ke xa xadi a siye ŋa nan dangani a ga gelli salle ngombo ŋundi moxo be, a do nan telenŋo kimba kaŋa a ga gelli salle ke gombo ŋundi moxo be. Nda ko nanti salle ke gombo ŋu ŋa yi, a nta sirono kun palle, wajibinta hinun xawa yi xadi xa, an ga na mungu na kun toxono ŋa ni, manna kun sirondini, sujudu a sahawo. Sunnan tampinun xawa yi xadi xa, an ga na kun toxono ŋa ni, an ga na dabari ke ɲa sireni, xa an ga ma dabari xa xadi, a na barajin bare na xasini, an tan salle ke bonondini. Xa gombon tampi an ga na kun toxono ŋa ni su, salle ke yimme ɲa, a yimme jate ɲa nta sahana. Ma ga na ritiya. Ken di ruku na gelli ke ɲa di. So Sheikh ndi sifatu ruku. A ti xurungu rage ke. Ken xa ga ɲaana moxo be a moxo. A ti, وكان صلى الله عليه وسلم يضع كفيه على ركبتيه. Xa i fare ɲi a ga na jimi, sallallahu alaihi wasallama, a kittun pilli, a ɲi walla a ɲi rono, a ɲi walla a xurungun pilli a kamma yi. Ken di, maxan togo laga, alhala be an ga na jimmi, ma xorono ku ɲono kun putini do karankaranŋe ɲa yi. Na ku ɲa dikkana salle ke noxon di. Ken pe an da n xanta xurungu ku aragana ni gemma. Nan doro mukura ni sanqi xo garne bangandu dangani moxo be. A ti, وكان يأمرهم بذلك. Annabi ɲi ya sallallahu alaihi wasallama a gi ɲamarni ke ŋa. Nanti i ni kitullo i xurungu ŋa. وأمر به أيضا المسيء صلاته كما مر آنفا. Sere be ga di sallen bonondi a jondi a ga ra sirondi a dangani, a da kama ɲamari, ken di nan ta ni xurungu kuraga, xo a ga dangi moxo be. A ti, وكان يمكن يديه من ركبتيه. Xa i fare ɲi ya sallallahu alaihi wasallama, A gi kittun pilli maxa fogundini, a gi tongondini gelli a xurungun pilliya. Ay xurungu ku kundu de, nan kitte ke raga na ni gemmatay. كأنه قابض عليهما. Antini xo ani raga na xa tap, antini xo ani gemmana. Ani raga na kundu ɲa yi. وكان يفرج بين أصابعه. A ɲi xa xadi, ken ŋa alhala noxo na ga ni gemma, doro muku ani sanqini bakka me ya honne. Ani sanqini bakka me ya. وأمر به المسيء صلاته. Sere be ga ri salle ga na bonondi, a da kama ɲamar ti ken ŋa. فقال, a ti, إذا ركعت. An ga na jimi, an ga na ruku'un dabari. فضع راحتيك على ركبتيك. An kitu ku hilli, an degeru ku hilli, an ni saxu, an xurungu ku hilli kamma yi. ثم فرج بين أصابعك. Ken bire, an na ŋuɲindindi, an doro mundo me naxa, an ni sanqi bakka me. ثم امكث, ken bire an na wucci, حتى يأخذ كل عضو, ma suhe su ga na ragandi, مأخذه, a ragandi honŋa birabe. Axo, an na terinke honne, amma xa ɲandi rabanta, an jokki ma hari tuma yimme, farafat an na bonte gilli xadi. An na raga timmandi sikken noxondi. Ken sallin dambe, an ta sahana. A ti, وكان يجافي, annabi ɲi ya sallallahu alayhi wa sallama, a ga latondindini, wa yunji na xama ma yunahi ɲani. Mana xama xano? Yujafi ke dangi halle. Yunji ya. وينجي مرفقيه عن جنبيه. An xa nusuxa ke, yunji ya ma yunahi ɲana no. Baraji, Ture. Ha? Yunanji ya. An kilo mboro ke kalima mana ŋa. Tafsir, insha Allah. A ti, وكان يجافي, annabi ɲi ya sallallahu alayhi wa sallama, a ga latondindini, وينجي, o nan ke ŋa hina, na ti مرفقيه, a hoyun pilli. Mirfaqu ni mani wadi? Sege ɲan tombo ku hilli, a ɲi i latondini ya, عن جنبيه, baki tatun pilli ya. A ɲi latondini baka i tatun pilli ya. Ke ni xo an na maxa du ɲoxindi, ruku ke noxondi. An nan kitu kuraga an ni hutu kata an xurungu ku ya tar, an pexe ke do, wala an pexe ke na maxa tinto, an sege ɲa to muxu na maxa tinto, an noxon ta tukuya. Ni latondi bakay. An na maxa du ɲoxindi ruku ke alhalandi. وكان إذا ركع, annabi ɲi sallallahu alayhi wa sallama, a ga na ruku'un dabari, بسط ظهره, a wi halle ke bahini, a hallan kiri a wa bahini, وسواه, a wa a ɲerondini. Kendi rukuyen noxondi maxa du gongoro, xo musinne ŋa du gongoro no moxo be. A ke ɲi a gi halle ke su bahini xatar, حتى لو صب عليه الماء. Hari gella ga na ɲa i ga da ji ɲa joxa kamma i su, لاستقر, ji ke ɲi sabati noxo bane yi, a ma ɲi tele ti yimmen banŋe, a ma ɲi tele ti halle xa yi. Hake, a gi i hallan kire lagana, a ga ɲerondini. So an kaman nan xawanta a ɲana kunduwa yi. وقال للمسيء صلاته, a ti, seren da ke be ga ri sallen bonondi, فإذا ركعت, an ga na ruku'un dabari, فاجعل راحتيك على ركبتيك. Ke be ga an digaru ku hilli, an ni ro an xurungu ku hilli ya, وامدد ظهرك, a tan nan palli raga na hutu. ومكن, an na tongondindi, man na maxa fogundi, لركوعك, an jimmen dangani, a ruku'un dangani. وكان لا يصب رأسه ولا يقنع. Annabi ɲi ya sallallahu alayhi wa sallama, a ma ɲa gi i yimme lagana a ga jimindini. Ken moxo ni xadi xa, ولا يقنع, a ma ɲi xa xadi a gi yimmen xa girindini kammundi, ma hibi ga rage nan pungu a hallan kirenŋa. A ma ɲi yimmen jimindini, a ma ɲi i yimmen xa girindini. ولكن xa ga nta بين ذلك, kundo me naxa ɲani. Sora fahamu ke darsu noxoni nanti ruku, sallana nan xawanta a dabarniya. A ga dabarini moxo be xa xadi, a ni kittun putu kat, a ni kittun pilli hutu katti xurungun pilliya, a ni raga, a ni gemma, a ni doro mulla ga ni sanqi baka me di, a hallankiren xa xadi, a na ɲorondi. Ke babo xare ke ɲa daga na bangandi o dangani. Ken bire sexin ti xadi, a ti wujubu tuma'ninati fi ruku'. Hibe ga xo tenkuye, a wajabintaxu jimmen xa noxondi. Ay, an ciginte ke, an ga na jimmi bana, an ga na kitu laga kundu, nan doro mulla ga ni sanqi me, an dan xurungu laga, an dan an palle raga, na a ɲerondi. Farfati an na ɲimme ŋirini xadi, an xawanta kundu ɲa yi ba, hani an nan xawanta wutiniya, ke ŋa alhala noxondi honne. Ke ɲa he a tuma'nina ke nan tenku ruku ke noxondi. Xa na ɲa xo ba, selingamba ŋa soppindiniya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ken sallindan be anta sahana. Anta sahana. Ke ɲa ni sexin ti wujubu tuma'ninati fi ruku'. A ti, ken holla ke ɲa ga sehene mani xayi, tenkuye ŋa jabintaxu, jimme ke be an ga da dabari ke alhala kamma yi ken di. A ti, wa kana sallallahu alaihi wasallam yatma'innu fi ruku'ihi. Annabi ɲi ya ga tenkunu a jimmen di. Wa amara bihi al-musi'a salata. Sere be ga ri salla ga na bonondi a jondi, a ra ke laga da ɲamari. Kama salafa awwala, aw awwalul fasli as-sabiq. Ko a ga dangi, o maxa hadisu kuno, mo haqqani so ga tini salla ɲemme ke ti a tan ti kundu, a tan ti kundu. Wa kana yaqul, a ti xayi fare ɲi a ga tini, atimmu ruku'. Hibe ga xo jimme xa ra ken timmandi. Was sujude, a do sujudiyen xa xadi, xa ra ken xa timmandi. Fa walladhi nafsi biyadihi, a ti kunne ti tunka ŋa, i ke Muhammadu, ke ŋa tunka ke be kitten di. Inni, i ke de, la arakum min ba'di dhahri. Xayi faren ti sallallahu alaihi wasallama, a ti ke na xa walla ti halley, idha ma raka'tum, xa ga na jimi, wa idha ma sajadtum, a do xa ga na sujudi. Alla da ke ɲa la faren dangani sallallahu alaihi wasallama, a ni ay, a hay salli ke a noxondi, a hallen ŋa, a yaxen ŋa kane moxo be, a yaxen xawa halley kundun ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ta'liqi ŋa wurera ŋa, Albani rahimahullahu ta'ala, a ti ti, wa hadhihi ru'ya ala haqiqatiha. A ti ke wari moxo kunda la fare dangani sallallahu alaihi wasallama, ko tonŋu ɲa ni a na walla yimmeya. Wa hiya min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallama, a tana gella la fare, nka wanta hinu ɲa na lagar ɲaŋa dangani. Wa hiya khassatun bi halati salah. Ke xa xere xerenten na annabi dangani sallallahu alaihi wasallama, a ga na i sallen di bane kilin koti, a ga halli do kane walla sallallahu alaihi wasallama, wala dalila ala al-umum. Dalilen tanu nanti a na so a logono hibe ga xo sallen noxondi wo, sallen tana ŋa wo, a na halli do kane su walla. Idan atimmu ruku', xa ra ruku'en timmandi, was sujude, a do sujudiye, fa walladhi nafsi biyadihi, na kunne ti tunka ŋa, ɲonki ŋa tunka ke be kitten di, inni, ay, a ken xayi fare ti i ke de, la arakum min ba'di dhahri. I wa xa walla gelli ti halle, idha ma raka'tum, haqqati be xa ga na ruku'un dabari, wa idha ma sajadtum, a do xa ga na sujudiyen dabari. Wa ra'a rajula, a ra sere wari, la yutimmu ruku'ahu, jimmen noxondi a nta timmandini. Wa yanquru fi sujudihi, a wa soppinde ɲaana a sujudiyen noxondi, wa huwa yusalli, na ɲa kama ŋa sallini. Biran be ga ra kama ŋari, fa qala, xayi faren ti, law mata hadha ala hali, ke ga ligan kara, a do ke alhala kamma i kundu, hadhihi, ke alhala i dede. Mata ala ghayri millati Muhammadin. A fatiniya Muhammadu millan tana ɲa kamma yi, xa a nta fatini Muhammadu ke millan kamma. Allahu akbar. A na kaman payi, xo ga tini bagan calle. A ra wari kundu ɲa yi. Mo ga tini xo selingamba ŋa soppindini moxo be. A wi su walla, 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 me xanuni daga na ta. A ti ke ga liga moxo duna ke noxondi kundun ŋa. A ɲi telle ɲimi Alla yi subhanahu wa ta'ala. Kille tana kamma ke ŋa hiti Muhammadu kille ŋa sallallahu alaihi wasallam. Bayri ke hiti Muhammadu salli moxo yi. Sakati ke seren na ti wi nangindini ke salli moxo ndambe kamma yi. Keni kuna sere be ga xortini, a na xortiyen toxono ŋa ni. Yanquru salatahu kama yanquru al-ghurabu dam. A wa salle ke soppi soppini xo, xaxe ŋa horen coppini baka seye noxondi moxo be. مثل الذي لا يتم ركوعه. Yemme misale, ke be ga nti ruku'u lagana na timmandi. وينقر في سجوده, a ga sopinde ɲaana i sujudiyen noxon di. مثل الجائع, a na xo dullinte moxo ɲa yi, الذي, dullinte ke be de, يأكل تمرة وتمرتين, a ga tamare renbane yigana ma tamare renmu hilli, لا يغنيان عنه شيئا, kun pilli nta ho su karandini baka maxa yi gelli dullen ŋa. Dullinten taxu yiganden ŋa, an ga yigana, ken yiganden nta n bakka. Ken ga nta na hana moxo be de, a ga n dulle ke jangiron tallan kappa de, sere be xa ga salle ke su walla me kamma yi, a nta hari bane na hana, a kama ŋa sallu noxon di, i ɲaana xahu ɲa yi. وقال أبو هريرة رضي الله عنه، Abu Hurayra ti, نهاني خليلي, n xa na a di n kaba, صلى الله عليه وسلم، أن أنقر في صلاتي, nan soppi soppindi, bi maana na jewuntaxun dabari n callen noxon di, n ga nta tenkuyen dabarini gombonŋun noxon di, نقر الديك، نقر الديك, o selingamme n soppi soppinden moxo. A di n kaba na ke moxo na be dabari n callun di. Ay tenkuyin balaxu, sallun gombonŋun kinindinde ŋa de, a di n kaba ke ŋa. A di n kaba xadi, وأن ألتفت التفات الثعلب. Na ɲini n karon payini, xo ɲunkume ŋa na yi wurunu, a ga nta telenŋono killen ŋa moxo be, a ga killi miso ŋutu, gorni killi miso ŋutu, a ga xuxeyi daga na moxo be. A di n kaba ken xa yi. وأن أقعي كإقعاء القرد. Do xadi, sere nan taxu i hallan kanbon kamma, sallen noxon di, ni tanu kuraga ni sigindi i du wure. Xo hunen ŋa ɲonkolono moxo be. Ta di kaba ken xa di salle moxon di. وكان يقول, a ti xey fare ɲa ga tini, أسوأ الناس سرقة. Seren cu ho bure, fayiye ŋa de, الذي يسرق من صلاته. Ken ni sere ke be ga fayini gella sallen di. قالوا يا رسول الله, ti Alla xey fare, وكيف يسرق من صلاته؟ A fayini baki sallen xa di kan moxo yi? قال, xey faren ti, لا يتم ركوعها. Salle ke ruku'unu, a ga na jimme ga n xawta tenkoy benu dabarini, a nta kun timmandini. وسجودها, a nta a sujudunun xa timmandini, bi maana a nta tenkunu i di. Ken di, sere be ga ruku ke dabarini karaman karama, a nta tenkuna noxon da noxo, sere be ga fayiniya. وكان يصلي, a do xadi a ken ŋa Nabi ɲi salliniya, صلى الله عليه وسلم. عليكم السلام. فلمح, a sedindi ma, بمؤخر عينه, xo a di yaxe a da a gotindi, a da karabanen payi. A di yaxen karabanen cedi, إلى رجل, katta yogo yi, لا يقيم صلبه. Ken kamanti i hallan xote lagana ga telenŋondini في الركوع, ruku'in noxon di, والسجود, a do sujudiyen noxon di. فلما انصرف, biran be Annabi ga jambandi, قال, a ti, يا معشر المسلمين, e islaminu jama, إنه, hincane ŋa di, لا صلاة, sallen nta, لمن, seren ŋa ni, لا يقيم صلبه, ke be ga nti hallan xote lagana na telenŋondi, في الركوع, ruku'un noxon di, والسجود, a do sujudiyen di. Ken ɲa ni, i ga kontini gelli hadisin tuwano ŋa kontini gelli hadisen ŋa. I ga tini hadisen ni mani xa yi. Hibe ga damben katu kata Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam gelli koni sehondi, xo a nan digame yogo ko. Aw ma walla xa xadi, ɲangolle noxondi, xo Alla fare ɲimme na golle yogo dabari. I na konti sunna ŋa. Ma walla xa xadi, xey faren ŋa da hibenu sabati ndaga xire ti yaga ma hoko. Ay, yogo wa golle ɲaana Alla fare ɲaxo ŋa sallallahu alaihi wasallama, a tuwaxu ŋa kaman kamma wa hayini. A ga na kuru su, kin kama la ken golle dangendi kundun ŋa, i na kontini mani xa yi, sunna, bayri a ɲajon noxondi, a ma hoho ko. Ke hay, a hay salle ɲa noxondi, a da hola baranta xawanta, a ga duguta bani tan, a da sagandinde ɲa kamma ti ke heta moxo yi. So Alla fare, sallallahu alaihi wasallama, a ma ɲi kurunu, higa bunno a yaxun ŋa, a ga walla kundun ŋa, bal a na sirondiniya. Naam. So, a ga dusa ti ka moxo ti, يا معشر المسلمين, islami jamo, إنه لا صلاة لمن لا يقيم صلبه. Sallen da seren dangani kebe ganti hallan kire lagana, hallan xote lagana, telengondi في الركوع, rukuyen noxondi, والسجود, a do sujudiyen di. وقال في حديث آخر, a ti hadisi tana xa di, لا تجزئ صلاة الرجل, seren callen nta wasini a danŋa ni, حتى يقيم ظهره, ma kama ŋa ni hallen laga na telenŋondi, في الركوع, ruku'en noxon di, والسجود, a do sujudiyen di. Ken di, ke bahasi xari be bangandi o danŋa ni, nanti an tenkunuwa ruku'u ke noxon di, an na maxa i wara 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 mi xannun kamma yi. Ken be o na ri babu tana yi, ken ɲa ga ni أذكار الركوع. Awa, an ga na salle noxon di, an ga na luta xara, an nan xawa ma dabarini, an nan xawa jimmiya, ruku'un dabari. Jimme ke xa ŋa saxa yaxe be kamma yi, na an xurunŋu ku gemmati, an kittin dogoru ku ya. Xa nan doro mukuraganni i bogu me di. Ke be ga xo an pallan kire, an na ɲerondi. An na maxa ɲimme ɲimindi buru, an na maxa a girindi buru. An ga na ke moxo na mi xa dabari, an nan cabari, an nan tenku honne. So ken tenkuye honne wucce ke noxon di de, sunna na bangandi o danŋa nanti an nan xawanta honu a zikirnu ɲogonu a konno no ŋa ni. So shekhen pay ko ɲa bangandini o danŋa ni, hin konnu benu gan koni, i gan xawanta konini ruku'u ndi. A ti أذكار الركوع. Ruku'u mpin konnu. وكان يقول, a ti annabi ɲi a ga tini في هذا الركن. Ke gombon seha noxon di kundu de, ke ɲa ga ni ruku'u ŋa de, أنواع, a ɲa ga nonu ɲa konno, من الأذكار, gelli zikirnun di, والأدعية, a do duwawunun di. تارة بهذا, bironu ŋa wa ke zikiri konno, ma wa ke duwawun ciha konno, وتارة بهذا, bironu xa xa di, a wa ke konno, ma walla a wa a tanan konno. Shekhen ti zikirnu benu ga sabati, xa i faren sunnan di a ga ɲi dabarini, صلى الله عليه وسلم, ma ga ra soron xaranŋundiya, ruku'un noxon di ho hana ŋa, سبحان ربي العظيم ثلاث مرات. A simma, sallanan cuwa ketu. سبحان ربي العظيم, biranbe an ga da an xurungu laga, ke lagandi moxo danginte, an ga da an palli laga na ɲerondi, an da ɲimme laga na ɲerondi, an tenku an ŋucci, ke ŋucce noxo na mani xa ko, an na taga roxo roxo, سبحان ربي العظيم, tanu sikki. Senna xungen kamanda, ke be dare ŋa ni ya kallanŋunte ŋa ni. وكان أحيانا, a ti birenun xa ga dalla fare ɲa, يكررها, a ga a saga sagandini, أكثر من ذلك, hi be ga n punŋu ke ŋa. يستفاد, wureren pay ta'liq ŋa hillo. A ti يستفاد هذا من الأحاديث المصرحة بأنه عليه السلام كان يسوي بين قيامه وركوعه وسجوده كما يأتي عقب هذا الفصل. A ga ti Alla fare ɲi a ga ke سبحان ربي العظيم, a ga konno hi be ga n punŋu tanu sikki ya. Xo o wa fahamunu, hadisi benu ga i di me dangino ma Alla fare صلى الله عليه وسلم, a wa Baqara xarana, sora gilli gilli ku ɲeri a wi su xarana, birenun xa ga daga na ruku'un xa dabari, a ni a me a jimmi. A ga ni yimmen taxu sen xa xadi xa, a ni a me a ɲaana sujudiyen xa. So ke da ko nanti jan xa, a wa konno hi be ga n punŋu tanu sikki ya. A ti وبالغ مرة. A xenperan kiɲandi ta yogo yi في تكرارها. A saga sagandinden di في صلاة الليل. Wurdun callen di حتى كان ركوعه. Ma a jimme ŋa rage na ɲaxu قريبا, a ga tintono من قيامه. Ke la sigi moxo ŋa. A yaga da wutte be ɲa sikki. A ga jimi, a tinto ke me ya. وكان يقرأ فيه ثلاث سور من الطوال. A ga ɲi xarana ken di ya, soro sikki gilli ho gillundi. Hi be ga xo Baqara, a do Nisa, a do Ali Imran. يتخللها دعاء واستغفار. A wa roni noxon, a wa rondindini xaranŋu ku noxon di, Alla ɲaagaye ŋa, a do Alla xa farige simuriye. كما سبق في صلاة الليل, xo a ga dangi o maxa salatul layli ke di moxo be. Duwawu hillandi ni kandi xayi, zikiru hillandi, hinkoni hillandi, an ga na ruku'un dabari, o ti ho xanani سبحان ربي العظيم tanu sikki. Ma walla xa ga dannati سبحان ربي العظيم وبحمده tanu sikki. سبحان ربي العظيم وبحمده. Ma walla xa ga dannati سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Subbuhun, sennaxu ŋa Alla danŋa ni subhanahu wa ta'ala. Quddus, a ti al-Quddus al-Mubarak. Ken be ga ni barakindaana ŋa. Wa qila at-Tahir, i ti xa xadi a be a sennen ŋa ni. Rabbul malaika, a ken ŋa Alla be ga ni malaikanun kaman ŋa, war ruh, a do Jibrilu alayhi salam. Duwawu naxatandi, سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Subhanaka, sennaxu ŋa an ke ŋa Alla, Allahumma, o kama, Rabbana, o kama. Wa bihamdika, sennaxu ke be do an tiganden ŋa telle do me. Allahumma, o kama, ighfir li, xafarin danŋa ni. وكان يكثر منه, a ɲi a ga gabondinde ɲaana ke duwawun siha konnen ŋa, في ركوعه, a rukunden di, وسجوده, a da sujudiyen di, يتأول القرآن, a ti يتأول القرآن بمعنى يعمل بما أمر به فيه. Ay, a wa gollini ti ho ŋa i ga da ɲamari ke be ya Qur'ana ke noxon di. Alla ga ti, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. An na an kaman subhanallahin ko, ke be do a tige ŋa telle do me, an na a xafarigesi muru. A ɲi Alla do ke digan xanna sigindini salle ke di, ke ɲa ga ni a na ti, سبحان الله ربنا، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. A wo ɲamani me naxato, ho hana ŋa سبحان ربي العظيم tanu sikki ma, walla سبحان ربي العظيم وبحمده tanu sikki ma, walla سبوح قدوس رب الملائكة والروح ma, walla سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Ma walla xa xadi karagandi, اللهم لك ركعت. Alla, laka, an danŋa ni ya ni, ركعت, ŋa da ruku'un dabari. وبك آمنت, do xadi ti an ke ŋa Alla ŋa tonŋondi. ولك أسلمت, a do an ke ŋa Alla danŋa ni ya ni ŋa da du xaya. أنت ربي, an ɲa ni n kaman ŋa. خشع لك سمعي, n toro a da du maxa yanqan ke ŋa Alla danŋa ni. وبصري, a do ŋarindi hon xa xadi ɲaxe. N toro n kanu an ke ŋa Alla danŋa ni, a do ɲaxe n kanu an ke ŋa Alla danŋa ni, ومخي, a do lullan xa xadi, وعظمي, a do n xotten xa. وفي رواية, a ri kono maxa tana noxon di, وعظامي, a do n xottu, i su kanu an ke ŋa Alla danŋa ni. وعصبي, a do n pore ɲimu. وما استقلت به قدمي, do xadi n tanu ku xa ga da ho su wutu, ga da ho su ligi. Ken kundi de لله رب العالمين, Alla danŋa ni subhanahu wa ta'ala, a ken be ga ni tagi honu cu kaman ŋa. Duwawu nonin tummundi, ke ɲa ni, اللهم لك ركعت. Alla, an danŋa ni ya ni ŋa da ruku'un dabari. وبك آمنت, ti an ke ŋa ni ŋa tonŋondi. ولك أسلمت, a do an danŋa ni ya ni ŋa silamaxu, ŋa da du xaya. وعليك توكلت, do an baane kilin koti kamma ni ŋa tuge. أنت ربي, an ɲa ni n kaman ŋa. خشع سمعي, n toro n kanu, وبصري, a do ɲaxen xa kanu, ودمي, a do n poren kanu, ولحمي, a do n tiyen kanu, وعظمي, a do n xotten kanu, وعصبي, a do n poro ɲimun kanu, لله رب العالمين, Alla baane kilin koti danŋa ni, a be ga ni tagi honu cu kaman ŋa. So ko anu hay duwawu ɲa yi. Duwawu noni ɲerundi, a ga ɲa ko no ruku'un di, سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت. Sennaxu ŋa Alla danŋa ni subhanahu wa ta'ala, ذي الجبروت. A ken ŋa Alla be ga ni tunka wuruginten dunken ŋa, a komonun kamma yi, i ta wa hasarni ke yi. Aljabarut, i ta wa hasarni xa xadi, a ken ŋa Alla be ga ni tunka sirondindaana ŋa, timmandindaana dunken ŋa. A komen jikken ŋa na xose, a ken ŋa Alla labay, a timmandina laba sirondini. والملكوت, do tunka be ga ni mare kallanŋunte dunken ŋa. والكبرياء, a do daroyen dunken ni Alla subhanahu wa ta'ala. والعظمة, a do kallankahundun ke, ken ni Alla yi subhanahu wa ta'ala. A ɲa ga ke duwawu ga konno. Ken ni duwawun ku سبحان ربي العظيم. Ma walla سبحان ربي العظيم وبحمده. Ma walla سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Ma walla xa xadi سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Ma walla اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، أنت ربي، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعظامي وعصبي وما استقلت به قدمي لله رب العالمين. Ma walla xa xadi اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت وعليك توكلت، أنت ربي، خشع سمعي وبصري ودمي ولحمي وعظمي وعصبي لله رب العالمين. Ma walla سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. A ti وهذا, ke duwawu lagare kundu de, قاله في صلاة الليل, a da ke ko wurdun calle ɲa di, صلى الله عليه وسلم. Ken bire ke karagandi noqu ŋa wure da ke ta'liqi ŋa, a ti يشرع الجمع بين هذه الأذكار في الركوع الواحد أم لا؟ Yala watele na kusu ko ruku bane noxon di ba, manna bana ko na wasati ken ŋa ba? A ti اختلفوا في ذلك, tuwanu nda me soxi ken di. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, a ke تردد فيه, a sikka, a xo a ma digan bane ko, a kitaben noxon di Az-Zadi ke, وجزم النووي رحمه الله تعالى في الأذكار بالأول. Nanta watele na su ko Imam Nawawi, ken panke, nanti a watele na a su dabari. Tatiya ho sere ŋa ni hibey, an na kusu ka huma me ya se ŋa nan dangani, ken moxo a ni xadi xa, na azkar nu be su ga holla ke noxon di ni ko. A di sere tana xa da wara ra bate ken ŋa ni Abu Tayyib Siddiq Hasan Khan, فقال, ken ti kitabe noxon di Nazlul Abrar, a ti يأتي مرة بهذه وبتلك أخرى. A ti birenun ŋa, an na ri ti ke zikirin sihayi, birenun xa yi xadi xa, an na ri ti siha tana yi. Ke kitabi ŋome kundu ke Sheikh Hasan Siddiq Khan, rahimahullahu ta'ala, a ti ma dalile wari, an ga n xawanta i su kappa me ya ruku bane noxon di. A ti Alla fare ɲi ya sallallahu alaihi wasallama, a ga nti su kappa me ruku bane di. Bala ɲa ga ke kon haqqatini ɲogonu, haqqatini ɲogonu xa xadi a na ke ko. A ti na wara do xayi fare ke killen ŋa de, ken ɲa n pasunta, na killi kurumba tana bagandi, dugu dangani. A ke Albani rahimahullahu ta'ala, a da ke a sembendi. Ay, birenun ŋa na ke ko, birenun xa xadi, an na ke ko. A ti, هذا هو الحق إن شاء الله تعالى. A ti ke ya ni tonŋu ŋa Alla ga na duŋe. لكن قد ثبت في السنة, a ta sabati sunnan di, إطالة هذا الركن وغيره. Ke gomboŋe kun hibe ga xo jimme ruku ye salle noxon di, a sabati sunnan di Alla fare sallallahu alaihi wasallama, a ɲa ga gillondini a siri. A do a tana ŋa. Xo a ga ri ni moxo be. A ti ken di kuna salla yemme ŋa na lahi i ɲaxe do Alla faren batten ŋa sallallahu alaihi wasallam ke sunna noxon di. Ken di kuna a ra nta ya dabarini a ga nta ti ya ni raga ni kahuma me ya xo Nawawi a ken ŋa hanqeti ken ŋa moxo be. عن ابن جريج عطاء، وإلا على طريقة التكرار المنصوص عليه في بعض هذه الأذكار، وهذا أقرب إلى السنة، والله أعلم. Ken be o na ri إطالة الركوع. Ko kena kam moxo. Tafini de. On ci gere ya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.